Давай. Эта сценка называется Булаверду. Играет Алям и Авас. Не волнуйтесь. Да, они очень переживают первый раз, так что вы себя так тихо держите в руках, как по мере возможности, так я понимаю. И этот. Так, возьмите меня. Все. Все. Просим. Просим. Девочки! Да-да. Я уже Я не могу. Çıkır etmedi beni işte. Vay bizden tadımızın tıkkalını yüzünü bilmasın. Çıkarmaydı o. Emmiye kilindi ki emmi sen. Hep kım kana emin de. He bana. Vay boşuna hayat takkan ya. Tutma zıma paypa. Çıtıkma. He bana. Ой, тоба, тоба, бірсінің бірсінің төбісі дейін. Бола берді. Бола берсе, бола берді. Тоба, тоба, мұшадам дәбінде. Емі ол түштәсіз, пұтыңызды ұзытып ол патрамсыз. Аяқ кесіз, көрмейді. Бола берді. Іштің қадам ақыл, іштің бірі. Ичігі кейді ған іштің қадам. А, бана. Tova, tova, mücadem demende. Eli bizde balımız yok. Bir üzeye bir on balığa titriydi. Yakışır mı tuhmaz mı kaldı? Vay! Hey, gel lan bu işten! Tova, tova. Aşağı da koştunuz. Dazmal silip kurt etmem de. Ha, işin bu muydu? Ayaka büyüka sürüp, şamal vurup kurt getirdim. Bula verdim. Soğuk tekmemdi o bana. Canım, sokaktayız ya. Abi bizini koymayın iyiyle tarzı çıkıp çılıklatıp maylap. 5 minuta sakkı bitti mi? Maylağa verip koymaya bir minuta sakkı bitti mi lan? Bula verdi, bula verdi. Köyünü kim kalan benim? Köynek. Gözü kemeye dönmüş. Buna köynek bu mayı mı bu? Kim? Tova, tova, şu adam deminde başkını eğrili, etdiyen turdu, çay içidu, kimli kim, işki tutu, bu digen avukani, bukani, tova, tova, tuy kızı tutu de, ademini. Dazmal sammapsa kumadım. Oy, tova, tova, akşam da koştunuz, dazmal sammaptı. İmo siz işte, kostüm kisiz ko, görünmeydi, bulavirdu. Bulavirsu, bulavirsu. Костюмный. Костюмы поймался? Това, това, муж Эдемный. Моя костюм! Кир! Колтых же тут тубам намалдем! Ой, това, това, муж Эдемный. Кэши да косово спикрет мэмды. Има! Что сис? Колумыз не кёте! Жюрем сис! Да, жюр сис! Ишни байду! Бывай! Дай вам уса. Мана. Штан, мана. Май, штан, ашле. Читкте, читкте, койдун ба? Тоба, тоба. Мен көмепті ме бұны. Ақшам дап қойсыңыз, тікметмемді. Емі осыз, іште, тұтыңыз мұнда, отам ашыз бұл. Мен қысып отыр білім. Іштім болмайды, көрінмейді. Бола айырды. Төт күн болды, қысып отыр мәрді. Ең бір күн жүдап тұрмам, іштім болмайды, бола. Мұшы әдәмнің әмейеді түшіп бада. Бұның әмейеді чүшба оқшайды. Көзәйнің? Көзәйнің, мұна көзәйнің. Қары қоп бұ, ісім көмейді оқ бұ. Мен сұлыңға әмей ішінің үзен қылымы. Қында дөйсі. Қында дөйсі. Болды, шуындақ яқшы, шуындақ чырайлық. Мұның бара бұның сұлы. Берем, берем.
Эремнің фигурасын қармайсы, ана шунда қышырайыз. Не болды? Ішіндегі кейді ғой қысқа. Кескен өтіп қаптан болды. Ой, тоба, тоба, ақшам жұп қойған деп құрмапты. Ештен болмайды, ішіңізді кім көреді? Көрініп қалса ұят болмайды. Тоба, жаным, бір қатам көріп қалса ештен болмайды. Болай берді. Қарам менің әйремнің шұнда поход кісі чырайлы фигура. Қоңыны қычық маса шұнда чырайлы. Ой, тоба, тоба. Туфлин ұмытып қалды ғой ма әйрем? Маның тізді түшің бәке. Бопты ақшам чырайлы ремонт қылып, бүген кеше чыдап тұрсын. Бұл әйрем. Ей, тоқта, ей, маның ұмытып қалды ғой. Ай, молодцы. Подожди, фотографии.